Tartu ja just see saar on mulle kuidagi väga, väga isiklik kõik. Ma ei maali siia uusi maale, vaid vastupidi, et ma kraabin oma maalid ära. Ja see on nagu sõikune enesepuhastusprotsess või et see sealt ei pruugi väga ilusaid asju esteetilisi välja tulla, aga siis sa näed, mis sa oled teinud. Et siin on aastakümned, maale, mida ma olen teinud aastakümneid. Ma värvin iga päev ühe värviga, näiteks täna värvin sinisega. No täpselt, mis nagu tunne on, et ma tekindan sinna palju, palju kihte. Ja need kihte tuleb tekitada kuu või kaks ja siis ma hakkan neid kraapima ja panen juurde. Et siis tekib see maailm, et ma head maalin ikkagi pool aastat ja siis ongi sinna tuleb nii-öelda alateaduslik maal või täpselt kõik, mis juhu sees on, et sa paned nagu mõtlemata kihid ja siis kraabid ära ja siis avastad mingi esteetika. Et maalid hareneksid selleks, ei ole vaja nagu tehniliselt areneda, vaid sa pead oma sisemuselt midagi õppima, midagi uut kogema ja siis see kajastub sinu maalides. Et tehniliselt ei ole mitte midagi muutunud 20-30 aasta jooksul. Ma mingi aeg olen teinud hästi palju isik näitusi ja siis ma isegi mõtlesin, et kus ma ei ole teinud. Et siukse kohti on vähe Eesti galeriisi, kus ma ei ole teinud isik näitusi. Siis ma sattusin mingi välismaa ringil, et ma olen arvasin, et väga mõnus on välismal näitusi teha. Aga nüüd viimased aastat ma olen loonud nagu seda enda kunstikeskust, et Kõnnu Viina köögis. Ja seal ka õpetanud. Ma olin kursusi teinud ja teen edasi. Ma ei tea, ma arvan, et olen täiesti normaalselt isik näitusi teinud. Praegu ma olen ikka väga, väga happy, et siin näitus on ja alati, Tartu on, ma olen siit sündinud või see on selline keemia, et lihtsalt on kohutult hea siin olla ja kunsti näidata, et selle vastu ei saa nagu, see on lihtsalt keemia.